Bueno, este es el audio que se capta a 9 kilómetros en la profundidad de la Tierra. Este investigador quería saber efectivamente cómo sonaba nuestro planeta y es como perturbante este sonido, ¿ah? Es como complicado. Como fuego. Es lo que te demuestra, como magma, lo que te demuestra que la Tierra está viva. ¿No es verdad? Que hay movimiento de placa, uno lo asocia, como decir, le dice la Ale, a fuego, derrumbes, ¿no es verdad? Torrentes de agua incluso podría ser. Ahora, sin embargo, hay una grabación que habría realizado un científico hace muchos años y que da cuenta, según lo que él entendió y lo que se escucha básicamente, que sería efectivamente las puertas del infierno. Se escuchan una especie de gritos, de alaridos, de personas como tratando de escapar. Vamos a verla y quiero preguntarte a ti, Hugo, ¿qué te parece? Escuchémosla. Profesor, si usted cierra los ojos y escucha este registro de audio, no es muy difícil imaginarse, llevar a imagen sufrimiento, dolor, gemidos, personas sufriendo. Existe